inemlangan nga minutos karo ba kasagbayan iti income alas 2 panang pangal daw. Yan. Naladaw Awang mo nun iti patalastas Kuya Melvin. Kuya Melvin. Calling. Okay, kasagbayan niya agsubli kami apo kat pakargaan mo pay. Ket ited ni. Pwede nga talaga may amad ito ni on. Kung garo tapi kasi nga ta. Ayan, Kuya Melvin, karga ampay, iti may isang sonata, kaya't met nga kansyonan na po, iti may isapay nga kat sa di album ni, nga dahil kanta, iti 4 decade duo, syempre. Iti sonata nga na po, Scooter. Ter. When, included na po, di album ni dahitoy, so nga rod, para kada tayo amin. Dadamulag ada na buntog ada na partak at kaken ka namang pairiyan an-anwen TTMX nukog taram may kumugtarmet nuraw ser pabara empay samtu masakayan an-anwen tay dakkel labig baik matangan kang kay kayang kasla masep ak pay tasela sumaltakan dito'y bagik scooter lang ta nagbasit lalaing empty ang kapet idanong katinggat langit mapnek kalakit nga agsakay tanong maflat ay kat pumbak payuray scooter nagsileng ken nagtibay scooter ter uray kala at tigat-tigar-gar uray bating ay anyan anag tabker intan nagpati war-war isko tar uray kala ag tigat-tigar-gar uray bating ay anyan anag tabker intan nagpati war-war. Okay, akas paganurutan tapno handa nga mai-record apo ko agsarita kami no. Tanong nga Beach Club kung ka naman dito nga Isabela Beach Club. Ayan. DJ Wade. DJ Alton kung kuna. Eko. An-anwen TTMX nungkot taram may kumugtarmet duraw ser pabarain pay samtu masakayan an-anwen tay dakkel labig baik matangan kang agkay kayang kaslama sep ak pay kaselang sumaltakan dito'y bagik scooter lang ta nagbasit lalaing emptiyag kapet idanong katinggat langit mapnek kalakit nga agsakay tanong maflat ay katpumbak payuray scooter nagsileng ken nagtibay scooter ter uray kala ag tigat-tigar-gar uray bating ay anyang nga nagtabker intan nagpati war-war scooter ter uray kala ag tigat-tigar-gar uray bating ay anyan anak tabker intan nagpati war-war scooter ter uray kala ag tigat-tigar-gar uray bating ay anyan anak tabker intan nagpati war-war scooter ter uray kala ag tigat-tigar-gar uray bating ay anyan anak tabker intan nagpati war-war. Ngarod karo ba? Dito nga naglapas apo iti may duwang pasat ito programa tayo dito lang apo Sweet Radio 97.7 with our program entitled Adda Kami Manen. Kat ito nagsubli kami apo sa bali manen apo nga talento tingkam ipangag ken iparang kada kayo. Ngarod nagsubli kami kalpasan ti sa magmamanong palagip.